tuaj de dib na, tuaj nrog kuv tus niam tij de dib os. Niam tij de dib tim no na. Tuaj yos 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 tsis muaj dib kos li thiab. Niam tij de dib os. Thaij rau koj es, thaij kuv cov viv ncaus sawv daws thiaj pom ne, de dib. Nyob raws ntug teb, nyob tej raws ntug teb no xwb os. Sawv daws tuaj nrog peb noj dib os, cov viv ncaus sawv daws na. Tuaj de dib. Dib txi txiv thiab os, dib, tij de de tau kawg thiab mas. No teb puag tim no, no puag pem los thiab. Nej sawv daws caum caum kuv, cov viv ncaus, sawv daws caum caum kuv, kuv de tau ib nta hnab ntawm no lawm. De tau ib nta hnab no kuv yuav ev mus na, hais tias yuav ev li cas thiab deb tshaj plaws thiab, deb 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 kev thiab mas, hais tias yuav ev li cas mus thiaj li mus txog tsev thiab. Nej sawv daws caum kuv tuaj mus de dib os. Ua li no los? Nyob zoo os cov phooj ywg, hnub no kuv tus niam ntxawm wb tuaj de kuv cov dib os, tab sis wb tuaj txog tub sab muab nyiag tas na lawm. Yus khwv khwv ua, yus niam hu yus lub sij hawm tuaj lais no lawv muab de tas huv li no kuv lub siab mas quaj dhi xwb nawb. Cas es twb tshuav cov niam hlob niam ntxawm ob peb tug, kuv tej txheeb tej ze ob peb leeg es kuv yuav coj lawv tuaj de, pab lawv ib leeg noj ob peb lub no. Hnub no hmoov tsis muaj wb tuaj txog lawv muab de tag li no tsis tshuav ib lub hlo na. Hmab dib npaum no tab sis lawv muab de tag huv lawm, yus khwv khwv ua tsis chim yus na. Es yus hais tias yus muaj muaj txheeb muaj ze, yus yuav lais es yus tej txheeb tej ze nrog yus noj no, tab sis tej tus neeg no nws tsis paub txaj muag, nws muaj rab peev xwm tuaj muab yus ntiag tug de tag li no na. Nws yeej tsis yog Hmab yog Suav na, nws yog Hmoob na. Nws yog Hmoob tuaj nyiag xwb na, yog yus tsis pom tes xwb os. Twb yog yus ntau ntau vias hauj lwm es ua peb ceg liaj teb yus ho mus rau ib qho lawm, yus thiaj tuaj saib tsis tau. Chim chim kuv cuag li os lawm. Tej tus neeg no nws mus muab luag tug coj los noj li no xwb, es nws ho muaj rab peev xwm muab noj tau os. Es nws twb tsis paub ntshai tsam lub ntuj npam nws li os. Wb tuaj de na has, lawv de tag li no na, hmab dib yeej npaum li no. Kuv yeej ob peb hnub kuv tuaj xyuas ib zaug, ob peb hnub kuv tuaj xyuas ib zaug. Kuv tej dib taub txi li cas kuv yeej pom, kuv yeej paub tag, kuv yeej cwv cia huv, tab sis no kuv tuaj du lug li no na. Tshuav lub puas lub puas dab dab tuag li no, cov seem no lawv thiaj tsis ev xwb os. Ntshe lawv yeej tsis yog yuav xuas kawm ris lawm, lawv yeej xuas xes tuaj thaub na, yeej xuas hnab tsaj ntim xwb. Chim chim yus tus ua li os, yus khwv khwv ua tau es yus twb yuav noj es no lawv ces muab de tag li no lawm es. Ntiaj teb no ntuj twb tsim ib leeg ob txhais tes, nyias noj nyias tsis lais nyias lawm. Mus muab luag teej luag tug coj los mom noj li no, luag hais ib lo lus tsis zoo mas nws yeej tsis luag khawv yeej khawv yws mus li lawm. Nws noj tas yeej tsis kav nws os, nws yuav tas nws yeej tsis nplua nuj. Yus khwv khwv ua yus niam zam yus lub sij hawm zias tuaj huas ua xwb. Nyias noj nyias lais nyias mog, es nyias muaj nyias liaj nyias teb. Tej tus neeg no mus tsom luag tej teej tug coj los ua nws tug noj ua nws tug yuav li no xwb. Nyob zoo lawm es wb yuav mus tsev os. Chim siab tshaj plaws, kuv saib kuv tus niam tij quaj kiag ntawm teb na. Sawv daws pom lawm ces muab share mus, nej pom lawm ces muab share mus. Yeej tsa suab hlo quaj nrov vwg ntawm teb xwb na. Dib ntau tshaj plaws yeej tsis tau ib qho ris kiag na. Yeej tsis tau ib qho nqa kiag, wb de tau tib kawg na. Quaj kiag na. Yog luag teej luag tug los yuav noj yuav zoo mus thov luag. Thaum luag yeej pub, niag khoom noj xwb luag yeej pub. Cas yuav noj yuav tsis tuaj thov. Zoo siab rau yus, luag hais ib lo lus tsis zoo rau yus, yus rig mus sim neej. Nws coj mus los nws yeej tsis tau noj, nws noj tas los nws yeej tsis roj tsis no nplua nuj qhov twg tuaj na. Nws noj tas nws noj ris khawv yeej noj ris khawv ywm na. Luag quaj luag tub kua muag poob lawm mas xyov tes nws yuav mus txog thaum twg nws thiaj npam, nws yuav npam nws txog thaum twg li na. Sawv daws, tuaj nrog kuv de txiv tuaj iab os. Cov me viv ncaus sawv daws, koj paub tias kuv tuaj de txiv tuaj iab mas txiv ncw kawg. Tau me txi li os. De txiv os, de txiv tuaj iab. Tsis muaj nqis li ces de me ntsis yus noj lauj.